Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah The Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary ci-in ah mawh nei lo a, mawhcilna nei lo a piang Tonu Maria i lungtang siangtho pawi in ah hong bawlsak hi. Hih pawi in bang theisak hiam cih leh Tonu Maria i lungduainate, lungsim hoihnate hong theisak hi. Tuni sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 2 a neu 41 pan 51na sung hi in ah, hih Lai Siangtho sungah zong bang mu i hi hiam cih leh Jerusalem khuapi ah kum sim in ah Paisan pawi sim dingin ah Topa Jesu a nu le a pa tawh a paikhopna Joseph le Mary le Topa Jesu a paina i thei hi. Tua hun laitakin ah Topa Jesu pen kum 12 pha khin in ah naupang no khat ahih manin ah a nu le a pate tawh a ciah lam in ah tonkhawm nawn loin a nu le a pate in ah a ciah khinsa in ah ahi zongin ah inn a tun ciangin ah mu lo ahih manin lamkal ah a mang hi ding hi ci-in ah lunghimawh in ah a zonkikna thu i mu hi. Tua bangah a zonkik ciangin ah amaute in ah koi ah mu hiam cih leh Jerusalem biakinnpi sungah mu in ah tua sungah Topa Jesu in bang na hih hiam cih leh, Lai Siangtho na kikum in ah hih mipilte tawh, uliante tawh Lai Siangtho a kikupna thu i thei hi. Tua hi in ah hih lai mun santakah zong Tonu Maria pen lungkham mahmah hi cih thu i thei hi. Tua ahih manin bang hangin ah hih bangin hong lungkhamsak na hi hiam a cih ciangin ah Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh bang hangin kei hong zong na hi uh hiam, ka Pa inn ah a om ding mah hi lo ka hi hiam ci-in ah zong na dawng kik hi. Cihnopna in ah Topa Jesu i a dawnna kammal pen Tonu Maria in zong tel tuan lo hi. Tua ahih manin Tonu Maria i nuntakna i et ciangin a pat panin a kipan Pasian in ka nuntakna bangci pan hong deih hiam cih pen aman zong tel lo hi. Ahi zongin ah Pasian kammal pen na sangin ah na zui tentan hi. Pasian i ngimna pen aman zong tel lo. Ahi zongin ah Pasian thu zuih ding, Pasian deihna bangah mang ding cih pen ama i lungtang sungah hong teng ahih manin ama i a thupitsak penpen in ah Pasian kammal tawh nungta ding cih ahi hi. Tua ahih manin ah amah in ah a tapa tungah a piang ding thute tel nai lo. Ahi zongin Pasian in zong bang deih cih zong tel lo hi mah taleh Pasian i cih bangbang aman ah zuih ding ci-in ah hanciam in ah tua na zui tentan hi. Tua ahih manin ama i a muh in bang hiam, a tapa i bawlsiat simmawhna a thuakna, tua khit ciangin ah satgawp cilphihna a thuakna ahi zongin, singlamteh tungah sihna a thuaknate ahi zongin, hihte khempeuh pen a lungtang sungah ngaihsunsun hi ci hi. Amah in ah Pasian kammalte ngaihsun in ah Pasian in kei bang theisak nuam hiam cih phawk in ah Pasian thu man ding bek ngaihsun a, ama nuntakna ah haksatna tampi a tapa hang tawh a tuak hangin ah aman lungkia lo, lungkham lo in ah Pasian deihna zui cinten hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah thei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho a tawpna sungah bang mu i hi hiam cih leh a nu in hih thu khempeuh a lungsim sungah a kemcing hi ci hi. Lungduai takin ah a kemcing hi. Pasian thu ngaihsun hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah bang ngaihsun ding i hi hiam? Topa Pasian in eite sungah a piang thute tungtawnin eite bang hilh nuam hiam? I haksatnate tungtawnin bang hong hilh nuam hiam? Leitungah i nuntak laitakin buaina haksatnate om den ding hi. Tua hun ciangin ah Tonu Maria etteh in Pasian thu nungngalh loin Pasian deihna bang zuih cinten ding, Pasian kammal tawh nuntak ding thupi hi cih pen Tonu Maria in ah a nuntakna tawh hong lak hi. Tua ahih manin eite in ah Tonu Maria tungtawnin bang phawk ding, haksatna, bawlsiatna, simmawhna, zetnate i thuak ciangin dawng kik lo ding, ahi zong lungduai takin ah ngaihsun ding, Pasian thu tawh nungta ding, Pasian kammal nuntakpih ding bek ngaihsun ding, tua pen tuni Tonu Maria pawi i bawlna hangin ah Tonu in hong hilh hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah Tonu Maria mah bang kiniamkhiat in i tel loh thute zong na gen bangin kei tungah piang ta hen. Topa aw, nang na thei hi, na deih bangin hong zang in ci-in ah Tonu Maria mah bangin Pa Pasian kiangah ki-ap in ah Pasian deihna pen lungduai takin zui-in ngaihsun in i lungsim sungah kemcing in i nuntakpih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.